Óiye, hode, tuáñra Bormare kini goríyore, kini gorí ei ciccán goró na, hon ciccán? Dase pelinor tel, atiyar. Ín ekkán no besibolla, Bormare no dibolla. Hone dedde ya Indiyai, hone besedde Indiyai besedde. Hé, taloti. Lagatar besar táikke zattú ziín luwa foré ín lodde ri, thiañ sára ki lonne, thiañ di lodde, thiañ hontí fa, decór bútore thiañ maliyon. Thiañ asé de none, thiañ ín age dola goijjé de none. Aner. Ene, to Japanoré hoódde, tui ekkene goríyore Bormaré hoó, ín ekká pecán goittó. Ítara duniyairé zodi hotá yián fúnaile yó tolottí át milaito giyé de. Hál ki goríbo de yián ekká gorí hoó. Dimokrasi aníbo né, dimokrasi diyum, aiyó, hoilé mottor, ehón zar zar kintu át bukot di goiliboi, bonduk dóijje de ítara rasta rasta ói zaibi. Tóile Japanor sorkarore tin appuye zaiyóre bicí hoiyé, ar ere Mog zin accíl híine de asé 400-500 kuthi, 400-500 lak thiañ, Borma thiañ, de asé, intu bol kelai, tol kelai, sanda gorí, manda gorí, en gorí ore de asé, Arkanor zin niki Mog wadi koum ókkol asé, ítarare di. Maiyafuain ókkolore zeéngori fare engori hamaiyóre diyé diyé dóro na. Añárar gine de uggúa hailla uggúa, auzubillahi minash shaitanir rajim. Fur, yonte dui sair din age eriya. Ar ei femma de uggúa uwe uwe nu hoó de uggúa maiyafua. Mog bagiye gorér de beci gom gorér bóle. Ó, dase, Upe Sing hoó de híte loiyóre, híte loi, ar uggúa dase, noiya, bagi, military ti bagi faraiyé goi diriya, einla uggúa boumu loiyóre, tin zon loiyóre, dase online RFA discuss goijjé de ere. Te Mog bagiye gorér de yián beci gom gorér. E hotá an ekká fusár no goilló de, hon hotá gan. Upe Sing e yó asé. Mane Mreibungor MP ti yó asé. Íte de main de asé giya de óiye uiththé, murubbi uiththé ítarar Mog bagir. E hotá an no hoiló de, Mog bagiye dec azad gorí felaiyé, héçe Ruáingalla ki? Ruáinga de, Ruáingare de Moge kissú dibo buli no hoó. Toi Ruáingaye keéngorí ítarare sáñt dibo? E hotá an no aiyé. Bout hottún thaim diyé, no hoó. Mane, Mogo, aró hoódde ki aththá adama Bormaye de asé bola zuri. Borma ókkole de asé Ruáinga military golar de, en hoór. Aththá adama há gola forer, more zodi hoilé more egana guccí arailla farailla beggúnore hoiyúm de military gole goi. To military goli zodi se tuáñra uggúa moigga, ettirani uggúa zodi gura mikká moigga maijjó de óile udda tuñí mor fóti. Mog, Mog, Rakhain, Mog. Mog hoó de híin Israili koumor dóil. Mog hoó de híin Israili koumor dóil, Mog hoó de híine Yurop Amerikar mazé maiyafuain besitó de ata hañsé, Hindustan Mahábarat accíl de zobanat eri. To ata hañsé dec híinottí maiyafuain ókkol dóri, to Yurop Amerikar zaház ókkol éçe uzitó Arkanor mazé. Ene héçe de asé, ítara besitó de. E Satgair jeçír mazé uzitó. Arkan mane Satgair, Sitangor jeçí yián. Sitangor jeçí yián, hé, tolota 100-300 bosór agolota furana. Ene héçe uzitó. Te héçe Mog hoó de híine, ata hañsor decór maiyafuain ókkol dóri dóri aníyore ítarare besitó de. Íinor nam Mog hétolla de. Mani gom no. Ítara zat hóraf. Ítara zat hóraf. Ítara hóraf ham íba goittó de. Ham ín ítarattú zará maiyafuain kinto, mane, ítaraye ítarare nam yián de asé mukammol gorí, pakka gorí diyé de, íine ín goittó de, ín añára goijjí de, añárare beiccí de. Endilla Mog ókkole híin goittó de. Étalla híin Mog de, Satgair jeçír mazé guñça Mog accíl de, héette. Tui ítara nam bodoliyóre gomot zaibolla buliyóre Arkanor mazé, Rakhainor fóti miyai giyói de. Arkanor mazé Rakhainor fóti miyai zargói de. Toi maincé eçé Min Aung Hlaing e 4 bosór age interview diyé, China TV uggúare, híin ó aníyore ehón hotá hoódde, giya hoódde, Rohingya bái aiccé dé hoór, híin uitará hoódde, zará Mogore sáñt der, Rohingya Sitang ottú aiccé dé hoór, Mogore sáñt der dé ítara hoiló dé hotá.